Ruac a latdä jɛ nɛn. Ci na te kä bidio ni kɛ gua̱a̱m mi bär kueth na nɛmɛ thil kueth te rɛydɛ kä thil ram mi go̱o̱rä mi loocä mi tɛmɛ mi lat nɛ yɛ thi̱n. Bä lat ni fek ɛ cä ŋa̱c a lat. Mi latdä kɛ kui̱c ɛmɔ. Kueth na ni ciaŋ 24/7. Ci na kuɛn. Bi wä kueth kɛ man cua nyimɔɔr. Bi wä kueth kɛ cua caŋ nyimɔɔr. Bi wä kueth kɛ nyiman thok dämuɔɔr. Cɛ tuɔɔk kä first world. Wecdan ci nɛy ti di̱t ben thi̱n kä te gaat ti tiani thi̱n. Mi ci duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk kä Nuer community ka̱n ɛmɛ nɛnɛ kä ram kɛ raar. I don't know kuecɛ mi kua liŋ. Kɛ jɛn do̱n nɛnɛ mɛ. Bialɛ wä jek. Kɔ ma jiɔacä ma diɛ wä jɛ ni bɛ dhilɛ. Ka̱n ɛmɛ nɛnɛ dee raan käc raar. Say. Both side kui̱ kuën kɛnɛ kui̱ ci na kuɛn thi̱n. Ɣöö dee nɛy ti ci gaak kä la video i̱ dee kɛ lak duɔ̱ɔ̱r ala ɣöö nɔmɔ cɛ rɔ lot kɛ relationship mi te rɛydɛ kɛ gaat. Whether cäŋ thilɛ gaat ɛ te ni na rɛydɛ kua star ni jɛ. Ka̱n ɛmɛ nɛn kä Nuer community. Mi tɛɛr ram mi liŋä dee ben nhial. Mi tɛɛr ram mi liŋä dee ben nhial dee lar a liŋä. A cien bi duat baŋ liŋ raanä. Yes, I think bi raan a liŋ. Ma latdä jɛ nɛn. An puɔ̱nydä as a Nyawal kɔn ram mi dɔ̱ŋ. Mi dɔ̱ŋ ca kueth. Ti nɛy relationship ni kɛ thuk duël ti gööl. Ci gaat mani kɔ kuɛn thi̱n. Ca nɛy kuɛn bä gua̱nh ti gööl. Bialɛ wä jek in video mɛ. Ma latdä kɛ kui̱ relationship ni. Ci duɔ̱ɔ̱r jɛ tuɔɔk ɣän bä gaat marä ti ŋa̱c jɛ ti ci kuɛn. Thuk duël ti kɔ̱kiɛn bä ciötkiɛn bä kɛ name. Ama nɛy ti ci li̱w. Bä kɛ lat bia wä jek yɛ Nuer community kä ba jek ɛ nɛy ti ci nɛy kuɛn kɛ kɛ. Okay. Ta̱a̱ kɛ gaat maari ti tha̱a̱ŋdiɛn ci kɛn te raar wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n gua̱a̱mɛ cikɛ li̱w. Kä tekɛ kɛ män ti tekɛ gaat ti ŋäc nɛy kɛ ti cual kɛ kɛ ciöt dho̱ri kɔ. Kä ci tɔ̱rɔ tɛ ti cia pɛn kamni kɔ. Kä gaat ti tin tëk. Amäni gaat ti ci li̱w. Ci na gua̱c kä Facebook. Kueth na, kueth kɛ nɛy, kueth nɛy na. Nɛy ti te nɛy kɛ gaat kɛ kɛ te gaat kamni kɔ. Tɛ gua̱a̱k kɛl mi dɔ̱ŋ ci na rɔ loc kärɛw thi̱n kɛ kuën. Ci na kueth kɛ ji̱k. Bia wä jek video mɔ. Gaat maar te tëk ɛmɛ tin ci li̱w bä ciötkiɛn bä kɛ cal te ci kuɛn kɛ nyier thuk duël ci gööl. Kä ci nɛy kueth kɛ kɛ kɔn nyi̱t dhɔaar ɛmɛ. Ca nɛy kueth ɛ kɛn kä ci nɛy kɛ kueth. Ko ci ɣɔw cɛ thil luth. Ca nɛy nyuɔth thil luthä. Cɛn dee lar tok ɛ kɔn ca nɛy nyuɔth thil luthä. Ko ca nɛy kueth. Ɛ nyiman thuuni kɔ. Ti te nyimanikiɛn kɛ gaat kä nɛy. Kä ka̱r raan mɛ la duɔ̱ɔ̱r bi raan bɛ raar. Jiök raan ni nɔmɔ i̱ duer. Cu lɛ ŋuani nɛy cu nɛy käny raar ku nɛy rɔ̱dɛ lɛ luek. Mi la cɔal a tuac kɛɛliw diɛw jɛ ɣöö bɛ maari bɛ wee wä. Kuay jakä ba continue kɛ tet kɛ ciaŋ gɔy. Ɣöö bi na gɔw kɛ kuën lar jɛ tet mi la wa dhɔr ɛmɔ. Dee na loc thi̱n dɔ̱ŋ dee nyiet diɔ̱k kɛ nyiet ŋuan dee kɔ kuɛn thi̱n. Ɛ ciaŋ gɔydiɛn kɛ nɛy dee ci na kuɛn thi̱n. Kä ciaŋ gɔy nɛy ni ti ri̱t te kuɛn na ti. Ala both side nɛy diaal pɛl kɛn rɔ̱diɛn. Cɛ ben tuɔɔk kä first world guamɛ ɣöö nɛy tin ci kuɛn kɛ nɛy as a thok duël ɛmɛ ta̱a̱ thi̱n ɣän Nyawal. No. They are not a good people. To me right now kɛ mi guɛcä kä first world. Kɛ ɣöö ca nɛy kueth nyiman thuni kɔ. Kä ca nɛy kueth ca cäŋ nyiman kɔ. Ti ca kuɛn thuk duël ti kɔ̱kiɛn. Kä thil ram ci mɛr käny raar kä live video bɛ ruac mi la wut. Ca nɛy kueth ɛmɛ wuni. Ca nɛy kueth ɛ wun ti cop rɛw different families. Ti different tribe. But kɛ Nuer community. Ca nyimanda kɛl ca kueth ɛ dhol cien thiɛp. Kɛ rɛy gaak mi gaak ni män. But ca luek i̱ ben cäŋ ca luek bä nyɔk ɛ la̱t. Ca ni nyɔk kueth ni dhol mi la dhol dhɔaara. Kɛ gaak mi thilɛ wuni thi̱n. Cɛ ni wä kueth thi̱n cɛ rɔ wä mat thi̱n. Kualɛ wä nyɔk ɛ nööŋ ɛ nyit te kula nyiman thuni kɔ. Ti nyiman thuni gaan mani kɔ. Cu kɛn wä nyɔk nööŋ bɛ kula friendiɛn. Cuɛ nɛy bɛ nyɔk kuethni. Ca luek ŋot ɛ bä nyɔk ɛ la̱t. Ko cɛ rɔ nyɔk. Cɛ rɔ kɛ nyɔk ɛ nyur kä live video. Kɛ nɛy ti ci nɛy kueth kɛ kɛ. Whether yɛn ɛ ciek dämanda ci nɛy go̱r bɛ tekɛ live. Kɛ ti ci tuɔɔk kä Nuer community. Ci yɛn gaan mani kɔ te ŋot tekɛ la dhɔl ɛ tiani. Peter Nyalak bɛ guic kä Gambɛlɛ. Kua jiɛn Nyalak bɛ guic wa wɛɛr a bɛ rɛ guic yɛ thi̱n. Kɛ yɛn dhɔl cieŋ mɛ ti dap kɛ kɛl kɛ Mabandiɛw. Malɔw Dɛŋ bɛ guic gua̱a̱ ti thi̱n ti Bor wal ti kä Jubɛ. Bɛ guic Tudu bɛ guic gua̱a̱ ti thi̱n ti kä Akobo wal ti kä Jubɛ. Kɔaŋ Kuany bɛ guic gua̱a̱ ti thi̱n. Yɛn dhɔl te la dhɔl pet a kɔn ciɛ man nyaŋ a cɛk. Dhɔr a guamɛ. Bi yɛn nɛy ti ci li̱w thok ker ko̱k kɛ kula my uncle. Ŋa̱cɛ jɛ ma ciekdɛ mi kueth kɛ ɛ nyiman thutdɛ ma ɛ jɛn ɛn gatdɛ ɛ te kɛɛl kɛ ciekdɛ. Mëë ca wä kual kä mi cɔal i̱ Ga̱a̱ŋ Rial wala Waak Rial kä Nathir. Lueŋ ɛ gat nɛr mi cɔal i̱ Kaŋ Duel mi gua̱n tɛ kɔr maar. Cɛ wä lor kä Nathir. Jɛn first time ca nɛy dak kuɛ köpɛ. Ca jek dhɔr mal len dhɔr ciek cɔal i̱ Nyaruac Wi̱i̱ Jiök ci wut mi cɔal i̱ Duɔ̱ɔ̱p Gal Muɔ̱ɔ̱n Nyaatuny kä Cieŋ Kuek. Wec cɔal i̱ Kuɔtɔŋ. Ɛ jɛn ɛn gatdɛ tɔ̱ɔ̱c kut ciek cɔal i̱ Nyapur Tut. From Kuɔtɔŋ ca nööŋ kä Nathir from Kuɔtɔŋ to Akobɛ. Dhɔr ɛ ca nɛy wä la̱th thi̱n dhɔr wut mi cɔal i̱ Yan Makuac. Ka̱n te dhɔr a kɛ 1 week. Ɛ jɛn ɛn gatdɛ nyuur kudɛ. Ko la raan mɔc kɛ jal nɛy te dhɔr ma rum Yan Makuac. Ca nyuɔr thi̱n mëë ci jäl a thuɔ̱k. Ca tekɛ juɔk ca wä cäŋ. Jɛ rɛy Akobɛ ma kɛlɛ bi nɛy kulɛ luny lo̱l buny. Kɛ ti ci tuɔɔk. Ca nɛy kueth ɛ kɛn thuk duël diaal täni. Ti ci nɛy kuɛn thi̱n kä tekɛ gaat kɛ nɛy. Ca nɛy kueth ɛ thuk duël Ciɛ Mijäl. Ca nɛy kueth ɛ thuk duël Ciɛ Thiɔp. Ca nɛy kueth ɛ thuk duël Ciɛ Waŋ. Mi tëë nyam mi ca kulɛ kuɛn kä Ciɛ Waŋ diɛw jɛ ca kuɛn i̱ nyaada ma rum nyi Cieŋ Kuɛk. Ca kuɛn i̱ Ciɛ Waŋ, ca nɛy kueth i̱ nyi Ciɛ Waŋ. Ɣän ca kueth i̱ nyi Ciɛ Waŋ. Ca nɛy wä nyɔk ɛ nyuɔ̱ŋ no̱o̱ŋ nyɛ Pa̱a̱n Gak. Ca nɛy no̱o̱ŋ nyɛ Bentiu. Ci kɛ nɛy kueth kɛɛl kɛ kɛ. Ca nɛy kueth i̱ nyi Ciɛ Läŋ kä Australia. Nyɛ wi̱c diaŋ biɛ liŋ ji̱n Ciɛ PG Malual, my uncle. Ca kueth i̱ nyi Muɔr. Kɛ ram ci bɛ nhial. Ci kɛ nɛy kueth kɛn thuk duël diaal tɔ̱ ti ci nɛy kuɛn thi̱n, ca nɛy kueth i̱ Cieŋ Kuek. Ti ci nɛy nyaadiɛn kuɛn kä ci nɛy nyiekiɛn kuɛn. Nyaruɔt Gatluak ti kä US biɛ guic. Ji̱n Ciɛ Ko̱r Cuɔl Wäär. Dap ji̱ kɛl kɛ ma ban gua̱a̱ ta̱thi̱n. My family. Ca nɛy kueth. Kɔn nɛy di a kueth da̱rɛ kɔn nyɛ fi̱n ci nɛy jɔɔc kä community dan ɔ ca nɛy kueth. Ti bi rik. Ti bi rik ma cuɔc, you are my brother. Ji̱n gat Nyakir Nyith kä Cieŋ Kuek. Ca nɛy kueth nyi muɔthu. Ca nyɛ fi̱n kueth. An lat ni kɛ go̱r ɔ bia kä liŋ yɛn dhɔl Akobɛ diaal. Ko ci yɛn kuɛn kɛ nyier pek mɔ. Ma ban cɛ li̱w cɛ tek. Ruac diɛw. Bi nɛy guic. Yɛn dhɔl diaal bi yɛn nɛy guic. Kä min ci tuɔɔk. Kä nyi man thuunikun wala man thuunikun ca nɛy kueth. Kä te gaat tekɛ tekɛ. A thɛn dol bi nɛy guic thilɛ ba näk mi te raar. Te ni nya banɛ mi yɔ̱ŋ raar. Nya banɛ mi yɔ̱ŋ kuɔth. Guɛcɛ nɛy yɛn dhɔl diaal. Kä min ca lät kä nɛy kä first world. Ba lat ɛ walɛ. Thilɛ ram mi gak thi̱n. Yɛn dhɔl Ciɛ Man Nyaŋ diaal. Ɛ wänɛ kä bi li̱wdɛ. Yɛn dhɔl Ciɛ bi li̱w ti ci kuɛn kɛ nyier ɛ tɔ̱. Kä yɛn dhɔl Ciɛ Man Nyaŋ ŋuan yɛn ɛlɔ̱ŋ ɛ tɛ. Ti ci kuɛn gua̱a̱mɔ ca nɛy kueth. Run bɛ wä teti. Kɛ ɣöö gaatkun tekä. Nyakumɛ pɔr jak wi̱c ma kuac cɛ li̱w. Gaatkɛ ka thi̱n ca nɛy kueth nyier Ciɛ Mi Nyɛn. Okay? Gaatkɛn ka tekä. Bikɛ tekɛ buɔ̱m kuɔth. Bɛ wä teti run wä nɛy wä kɔn waynikiɛn. Cä ram bi nɛy kɛ visit. Gua̱th ni te tekɛ thi̱n bi nɛy kɛ guil. Ko̱mi ci ciaŋ pa̱th wälɛ ca po̱r po̱r. Mun ɛ wi̱c tɛkɛ family ni ti a wi̱c ti bi nɛy ruac kɛ kɔn nyi ti ca kueth ti. Kä kɛ kɔn family ti dap kɛ bi lɛ dhɔr ɛmɛ. Nyi ruac jɔk rut ca i̱ kuɛn thok duël an ɛn dɔŋ. Ca nɛy kueth cɛ ca̱ŋdu, ca nɛy kueth man cuadu, but ci bä raar. The good thing ci riet. To me ala thuk duël tɔrɔ yɛn dhɔɔl te guic ɛn te kä Gambɛlɛ kɛnɛ Jubɛ wɛrɛ bɛrɛ te yɛn thi̱n ɔ. Cä gak. Cä gak. Cä gak. Ca nɛy kueth ɛ nɛy ti te yɛn kɛ gaat kɛ nyier manikiɛn. Kä thil mi ca ri̱t. Lɛl kɛ ni jɛ i̱ ciaŋ pa̱th wäl kä te nak kɛ bi la̱t. Ca lar ca gak kɛ lɔ ci lɔcdä cɛ jiɛk. Ko̱mi ba nɛy bɛ kueth ɛ nɛy ti te yɛn kɛ gaat kɛ kɛ. Puɔ̱n i̱ ɣöŋkɛ. Dee raa ruac mi cia kulɛ ruac thɔm war kuɛ̈cɛ. Ka̱n ɛ nhɔk. Kɛ ciaŋ mi thil luth cɛ gɔaa. Thok duëël ɛ ci duɔth ciɛ ji̱n tha̱a̱c man ker. Ca nɛy kueth nyi muɔthu nyi yien thok kuɔth kä cieŋ kueth. Ca nɛy kueth ci kɔn rɔ gua̱c inɛ. Nɛy ti ci duɔth kɛ nyier Gaa-jaak ti ci yɛn kɛ kuɛn. Ka nɛy ni kueth Gaa-jaak bi nɛy kɛ lip ɛ nya Gaa-jaak kɛl mi ci rɔɔdɛ cuɔr rɛy guɛɛri. Känɛ ben kɛ la video duundɛ guer kɛl kɛ nyir Gaa-jiök. Ca nɛy kueth ji̱n tha̱a̱c man ker ti kɛ nyi thieen i̱ ta̱ right now. Gat kuɔth ca in tɛk kɛ nyi thieen. Kɛ gaat i̱ te kɔ̱ŋ. Ka nɛy ni kueth nyier Gaa-jaak bi nɛy kɛ lip. Bi nɛy kɛ lip kɛ nyier Gaa-jaak. Mi bikɛ ben nhial kɛ ben nhial ci ben nhial kɛ Nyier Gaajiök. Cakɛ bi cɔl i̱ gaat Ki̱i̱r kɛn diaal ni ɣöö bäkɛ da̱k. Ca nɛy kueth i̱ Nyier Gaajiök. Ti ci yɛn kɛ da̱a̱p gaat. Ca nɛy kueth i̱ nyimanikiɛn. Ca nɛy kueth ɛ gaat manikiɛn. Kä te yɛn kɛ gaat kɛ kɛ titik. Yɛn dhɔl diaal bi yɛn ɛ guic. Cä lar ci lɔcdä jiäk. Ala maar mi cɛk cɛk kä maar mi ŋuany ŋuany. Cä gɔaa. Guɛcɛ kɛ future to me. Bi yɛn recognize ni. Kä bia car a gɔaa. Wä mu yɛn kɔn nöŋ lak batdɛ. Gua̱a̱m bi dhɔran bɛ yar bi kɔn bɛ te cuŋ thi̱n. Kɛ thuk duel te ji̱ kiɛn cuŋ, okay, cä dämaar pa̱r wec ji̱ tin dɔl marom. Nyɛ kɔŋ lo̱c jɔk nyɛ cin thiɛp. Te diaal tɔ̱ kɛ män dhɔara yɛn ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n. Ca nɛy kueth cie manikiɛn. Whether cäŋ cɛ thuk duel ma lɛ lot kä ca nɛy kueth nyi te kɔ̱kiɛn, ca nɛy kueth nyi mani nyi te kɔ̱kiɛn. Ɛ jɛn the same. Kɛ mi ca nɛy kueth nyi cin thiɛp cɛ nyi di diaal yɛ kɛ bap. Mi ca nɛy kueth nyi di cie mi nyɛl cɛ mi nyɛl kɛ liw cɛ bap. Ba a guic ɛ män gaani tin tëk. Tëk ni pua̱nykiɛn ci cɔw kiɛ li̱w. Kä ba a guic ɛ ca ca̱ŋkiɛn dee kula gaan mari. Ca lo̱k. Ca mat kɔn ruac ɛmɛ. Ca ruac ɛ daan ca cop ci kɛn mät. Kä ba lat kɛ jɛn dee mɛ ko thil gua̱ ba lat thi̱n. Cɛ ti̱em lɔcdä la wä ca lo̱k. Next time. Mi tɛ nyam mi wa go̱r, go̱r kɔn nyuur mi gɔaa. Ci kɔn rɔɔdan bi nyɔk kɛ kuën thok duël mi yany yany, mi ji̱ kɛ kɛ poth poth. Ti ca rɔ̱diɛn luek. Lat kɛ ti jiäk guɛc kɛ na ci kɛ na ji̱ marädiɛn. Cɛ rɔ bi nyɔk mi nhɔk Kuoth. Ɛ mi dee lam yaŋ, dee lam yaŋ. Cia wä kɛ wrong way. Ci nɛy ɛ nhɔk kɛ mɛn ca lɛl kä nɛy. Whether you like it or not. Ci nɛy nhɔk. Ci nɛy nhɔk. Kɔn nɛy ti thil luth gɔaa ni luth. Ciɛ mɛ ca lar ka̱n nɛy ni kueth nyiri Gaajaak. Kä tekɛ gaat ti ciɛ gaatkiɛn kä ka̱n nɛy ni kueth kɛn. Ciɛ ɣöö ci raan dee gaak kɛ raan. La tɛkɛ gua̱a̱th kɛ ɣöö bi raan riet ciɛn ta̱a̱ gua̱a̱mɛ. Mi kuɛth kɛ Gaajaak ɛ yäŋ kuɛth kɛ ni Gaajaak diaal ci ciɛ njan kärɔ̱ dee bä raar. Dee raan jiök i̱ cä nɔmɔ kɛ mi ci la̱t. Ca Gaajaak dee kuɛth ram mi watdä. Dɔl yɛ ti kui̱c mi wal dɔl yɛ ti kui̱dä, it's up to you. Ca Gaajaak dee kuɛth a ta̱a̱ thi̱n dee kɛ raar mi cam kɛ na dee cam. Kä cɛ dee tuɔɔk. Ciɛn dee la̱t ɛ wut walɛ ciek cɛ dee la̱t kui̱ ta̱a̱ thi̱n. I̱ ba män Gaajaak wä kueth ɛ nyit ikɔ a ta̱a̱ thi̱n. Dee thuk ɣän ɛ ko̱r ɛmɔ. Cɛ jɔɔc ɣöö ciaŋ ɛ poth poth. Jiök ni yɛn gaat i̱ bia jiäk ɛn video dä yɛn tak ta̱a̱ Gambɛla kiɛ Jubɛ kɔn diaal guic kɔrä. Mi nɛn yɛn Facebook ɛ cɛ marɛ kɛ nyiman thuunikun kɛn diaal kuäth na tän. Ɛn i̱ thok duël ɛ cä mɛn cinɛ ci na kuɛn thi̱n. Kä ca na kuɛth ɛ ji̱kä bia diɛl guic gɔaa. Whether a lɔa wala ŋa thok duël ɛmɔ mi ci gua̱nda poth poth ɔ bia guic ɛ gɔaa. Lɔw da̱rɛ wä tɔ̱ ci kɛn nɛy kueth nyal kɛn nɛy wut. Ci nyal nɛy wä jɔr na ci wut nɛy nyɔk kɛ kueth. Wɛ nɛy cä kä kɛ ti kɛn nɛy kɛ la̱t. Ca lar cä lo̱k. Te kɔn rɛy ko̱r kɛ bär kä ca lar kɛ cä lo̱k. Kɛ wä ciaŋ gua̱a̱ni ciaŋ mi bär mi bär. Gua̱a̱ni mi wa jiäk nhiam. Kä mi thiak mi di cu jɔm a te mɛ bi thuɔ̱k thi̱n cä lät. Mi guic kɛn ɛ ciɛ dɔ̱ŋ bi ciaŋ pa̱th kä pa̱th wäl ɛ gua̱a̱mɛ. A thil mi bi raan ɛ lɛ wä jäl kiɛ thil ɛ riɛk bi lɛ jiäk. Ɛ di rɔ lɔ lany kura mi man cua nyimuɔɔr. Kiɛ cɛ cäŋ nyimuɔɔr bia ku diɛl guic yɛn dhɔɔlä. Cɛ tuɔɔk ɛn ɛmɔ. Ca nɛy kueth kä pa̱th wäl ɛn gua̱a̱. Ala kuëë nɛy la nɛy ti kui̱ rɔɔda. Kɛ guecdä mëë ca car cä wi̱cdä calculate. Cua jiäk ala ɣän a ci na mar kɛ kä. Ala gaat ɛ tekɛ yɛ. Ci rɔ mi cikɛ gaat. Mëë ca wä car kɛ jɔak ca lo̱k ɛlɔ̱ŋ. Thil ram mi go̱o̱rä mi locɛ. Kä thil ram mi go̱o̱rä mi ruacɛ kɛ jɛ latdä ni jɛ kä ɣɛɛr lo̱ bia liŋ yɛn dhɔl te la dhɔl peda. Okay. Nɛy te kuäth naadi kɛ nɛy te ŋäc na ti ca nyiemanikiɛn kuɛn kɛ ɣɔ̱k. Kä ci kɛ na kuth. Okay. Ɛ jɛn dee lat nɔmɔ ciɛn bi wä bär bä wä cäŋ. Ba kä nyiŋä te latdä bä wä kut gaankä ɛ jɛn ma latdä nɔmɔ la wä cɛ ti̱em lɔcdä. Ya ciaŋ maarä mi bi wä nhiam bia guic ɛ gɔaa. Ci na bi jiäkni gua̱a̱m mi yor na rɔ̱diɛn thi̱n. Mi te ji̱kɛ kɛ ta̱a̱ mi di̱t mi ciɛ ta̱a̱ mɔ cɛ la̱t. Ku tet Kuɔth bäri jɛn ŋot gaatkɛ mi pi̱i̱thkɛ. Dɔ̱ŋ dee gaat kɔn ɣä kac run. Kɛn gaatkun iti te te yɛ kɛl yɛn nɛy te tëk tɔ̱. A bikɛ rɔ̱ nyɔk ɛ jiɛn a bikɛ wä kä area mɔ bɛ bɛc amäth. Ca dual. Ca dual kɛ jɛn tëk mɔ. Ca lar ca dual kɛ jɛn tëk mɔ tëk puɔth puɔth mɔ ca dual kɛ jɛ. Tëk mi thil luth cä dual kɛ jɛ. Ɛn ni nɛ nyier Gaa-jaak lip mi bi kɛn ɛ nyɔl lä ni mi ciɛn ɛmɛ. Bä duundɛ la wä lar jɔɔdiɛn. Kä guɛy ɛ cɛ bi tuɔɔk. Mi wä raan gaak kɛnɛ raan. Bɛ latdɛ jɛ bɛ ŋa̱c. Ci nɛ diɔ̱k nɛ ŋuan nɛ dhiec. Bi wä cuël ciɛ gɔakni. Wä kɛn comment. Kä ruackɛ dhom dhom. Kä thilɛ mi naŋ kɛ gua̱a̱m ɔ wä kɛ cuël ciɛ gɔakni mɛ ti ya ŋuakiɛn kac ciɛ kurɛni. Kɛnɛ guëë ti la jakä rɛy wec. Ciɛ fair. Ca lo̱k. La ni jɛ yɛ yɛn dhɔɔl ɔ bia liŋ tiɛtdɛ jalun ciöknikun next time. Ko mi jäli rɛy fi̱i̱ni ni la ŋäci gua̱a̱ dee ciötdi wä pɛn thi̱n kɛnɛ mi jäli rɛy tuaak ŋäci köödɛ dee idɔny. Kɛnɛ tuɔkɛ dee idɔny cia lat. Athɛ nyɛ wal ram mi go̱o̱rä mi ruac nɛy lat ni jɛ yɛ yɛn dhɔɔl kɛ future ko ka̱n tha̱a̱ŋdun ni thuɔ̱k kɛ kuën. Wä tha̱a̱ŋdun kɛ mi piith kɔ ama gaat kɔ. Banɛ del guecɛ nɛmɛ gɔaa kɔn family mɛ. Kɛ mɛ ca läth kä na gua̱a̱mɛ ciɛ funny. Okay. Ciɛ funny. Ko ca nɛy lät kä ti jiäk ti ci rɔɔdiɛn lut yɛn nɛy diaal ɛ ciötkiɛn kuɛn ala watkä bia guic agɔaa. Ɛrɛ ciɛŋä nɛn tɔ̱rɔ̱ tɛ cia wä kuɛn thi̱n kä tuacni tɔ̱rɔ̱ tiɛtɛ kɛ gɔaa. Ɛ ji̱n nyɛ wec dhiaŋ. Ɛ ji̱n nya ro̱o̱t Gatluak. Ti kä US guicä. Ama ji̱n nya wa kɔw ruɔ̱n ji̱n ciek a guaŋ. Think about that. Yɛn ɛ diaal tɔ te yɛn kɛ gaat yɛn diaal gua̱nh ti go̱o̱l kä te tha̱a̱n yɛn kɛ gaat kä kɔn. Family dan cɛ kuɛn gua̱a̱m ɔlɔŋ. But ca lo̱k ɛ tëk mɔni. Ca lo̱k. Tëk jiäk. Okay. Mi kueth kɛ wac ni gan. Cä lät. Ciɛ ruac mi gɔaa. Kä thil ram mi loc duɔ̱ɔ̱r ciɛ mi gɔaa. Cä guic kɛ ni da̱a̱r rɛw. Lät i̱ ciɛ dee na cɔl i̱ dee na ruac ala family. Kɛ go̱r ɣöö dee na ruac ala family kɛ ɣöö la makä maar. Ciɛn maar mal a dakä la makä maar mi bäär ciɛn maar mi cɔt. Ciɛn a nhɔk. Maar mi cɔt tɛm nhɔkä di maar mi wä kɛ gua̱a̱m mi bäär. Long term relationship ɛ jɛn gɔaa ni jɛn. Mi kua lɛl kat cɔt la ti ji̱ kɛ po̱r po̱r cɛn a nhɔk. Jɛn mi dee lat ɛnɔmɔ cä pek thi̱n ala ɣän. Thil ram mi go̱o̱rä yɛn dhɔl mi te ram go̱o̱rä bɛ yɔt kä yɔt kä. Yɛn dhɔl te te waŋdu raar. Okay. Jɛn cä lat nɔmɔ cä lo̱k a thɛ nyɛ wal ala ɣän. Next time go̱o̱r kɔn nyuur thi̱n. Ya go̱o̱r kɔn nyuur thi̱n. Cɛ tɛmɛ cä lo̱k. Cä lo̱k. Cä lo̱k. Ka thi̱n a wat kɔ gua̱nh ti gööl. Ma ji̱n nya ji̱ mɛ dol biɛ guic kä Nairobi lueek ɛ cäŋ i̱. Ji̱n i̱ ciɛ lueek cäŋ i̱ kä nɛy tëë kuänh na kä nɛy ti maar kä na. Kä nɛy ti maar kä na in chat ŋäci ni jɛ jɛn family dan ɛmɛ kä ca na kueth. Kuecä mi bi kulɛ wä riet inɛy kɛ jɛn kui̱c ɛmɔ. Ti kɛ time. Bi yɔkdɛ kä mi tɛɛr a mat kɛ kä lany a mat kɛ kä lany ca lat ɛn amɔ ca lo̱k. Yes. Gat cikɛ choose kɛ wrong way.